Breaking news, breaking news. My country people, e don happen again. Judith Austin don finally move into Yul Edochie house for Lagos. My people, no be small matter o. According to the reliable source, im let us know say Judy Austin dey for Yul Edochie house as we dey talk right now concerning this very video wey Yul Edochie come dey do for inside e car, when e come dey talk about how go slow take dey for Lekki for 11:30 p.m. Na so the savage commenters come begin to dey draggy draggy this very man. Dey tell am say you no dey shame. Your wife dey for UK. You dey for Lagos for there. You dey roam around Lagos. You dey even dey let us dey know say Lagos people, dem no dey sleep. Where you go that time wey you no dey sleep? Wetin make the go slow even hold you? Na wetin hold those people, na im still hold you. My people, no be small thing. Dem come dey tell this man say, shebi you let us know for some days ago say God call you make you come be minister of God. Say wetin you come dey do at that time for Lagos? Dem let us know say na Judy Austin, na she dey record Yul Edochie. Say both of them dey together for inside that car. And say Judy Austin and Yul Edochie, dem dey together as we dey talk right now for Yul Edochie house for inside Lagos. As the owner of the house, our beautiful Queen May Amaka no dey house. Dem say this very man go carry Judy Austin go e house. Hey, my people, if this rumor wey we dey hear so, if na truth, this man, e no your try at all. Or abi May children no dey for that house? Because na only May Edochie na im travel go UK. Her kids dem dey for that house. How this man go carry Judy Austin enter im house when he fully know that his kids are there? Ha! My people, if this na truth, this man no try o. Like, this man don too hurt his children o. If he come still dey hurt am for, like, if he come carry the woman come their presence, it's really, really bad, my people. Like, una see wetin this Judy Austin, this second-hand amebo olosho housewife, when he come do for the internet space, when she come drop angry comments concerning the trip of May Edochie to UK. My people, inside the matter, na so the savage commenters come begin to dey draggy draggy Judy. Dey tell am say you no dey shame. Like, shame no even cover your face. You come still come out, come still disgrace yourself. Since when dem take drop that woto woto comments for Judy Austin, tell am about e life history, give am woto woto from back and front, left and right, up to this very moment, Judy never surface for the internet space. Her page, her Facebook, her Instagram is still dey silent, my people. May Edochie fans, supporters, followers, loved ones, dem let Judy know say dem go make this marriage miserable for her. And even some bloggers even talk am say, hey, dem no go let Judy Austin drink water drop cup. Dem go make her regret while even stepping her full legs into this marriage. Even for inside the matter, our violent headquarter, e still dey give Judy woto woto. Una see how our violent headquarter, Gist Lover, take even expose Judy when Judy come even hide go her antenatal stuff. When our Gist Lover come let us know say Judy be hide, but hand touch am small. The reason why Judy Austin dey hide, dey go antenatal, dey let us know say she no even dey sure whether na this man na him dey responsible for the second pregnancy. While some come still talk say e fit be say na Mr. Obasi na him dey responsible for Judy Austin second pregnancy. While some come still talk say e fit be say na another man wey we never even see, wey we never even know of, because this very woman, she no know how to close her leg. Any person wey just knock, this woman go just open door for them, especially when e happen to be married men. She no know how to close her leg. My people, as this matter come be so, Judy Austin and Yul Edochie marriage, I no even think say e go even last, because the gbas gbos wey she don collect right from April till this very moment, No be small thing. And even the Judy Austin, she never even ready to take vacate from this marriage. And even her mother even let us know say her daughter go nowhere. That 85% of wetin this man get, na her daughter na him get am. And even the man, the yoyoyo, he still let us know say Judith Austin don contribute a lot for him life, that he no go fit let Judy go. That Judy Austin bring something to the table that he cannot let her go. My people, una see am say this man and this woman, they never ready anytime soon to take leave each other. The man love the woman, the woman love the man. And the man still talk am say, you no go fit let her go. Say this woman, e don contribute a lot of things into his life. So e no get how this woman go take get woto woto reach. I wish say this woman go leave this man, e go for don tey. E go for never even reach this extent. This woman, she carry chair come from her father's house, come sit down on top of another person marriage. She make sure say she scatter this May Edochie and Yul Edochie marriage. Una think say if this woman no dey prepared, she go still dey up to this very moment for this marriage? No, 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 no. E go for don tey wey she go for don run, because the insult, the dragging, the gbas gbos wey she don receive, e reach for am to take run leave her house. But still yet, this woman, she dey do undo. Like when May Edochie take go for UK, this woman no even shame o, she come fall out based on say na Yul Edochie na him give am that hand. Na Yul Edochie na him make Judy Austin see May Edochie finish. If at all say Judy Austin senior May, but she suppose to still give am that respect based on say May na the first wife. But based on say the husband wey dey inside for the matter, na him dey give the second wife the opportunity make e take dey do all wetin she dey do for social media concerning May matter. My people, the celebration now wey we dey celebrate about our beautiful May Amaka, na him be say all those plan wey Judy and the so-called husband be plan, e no work. Everything come return upside down. Everything come return to them. The cry, the tears, the pain wey they wish for May, and they come dey inside. Yul Edochie wey almost the whole wide world like, respect, love, na him come turn to laughing stock. Anything wey the man do for internet space, na so they go dey insult am or they go dey laugh am. Like this man don lost respect wey he get from the Nigerians. He don lost am since when he take come out to the internet space, come introduce Judy Austin as his second wife. My people, the report and the news wey just dey fly now say Judy Austin and Yul Edochie, they dey together, and e come happen to be Yul Edochie house. May Edochie house, to be precise. Guys, wetin una think about that matter? Una believe say na truth? Say this man go fit do that kind thing to May? But we all know say e no get wetin this man no go fit do. But to that extent say e go come bring Judy to his house wey May Edochie and even her children dey. But right now, we all know say this man dey for Lagos. Guys, wetin una think for that matter? Make una drop am for the comment section. If una feel say this man go fit carry Judy Austin come e house, make una drop am under the comments. Please don't forget to share, like and subscribe. And always please remember to put on your notification bell to always be updated. Thank you so much. I will see you on my next one. 11:30 p.m. Eh? Lagos. 11:30 p.m. Where una dey go? I love this city. Lagos, una too like group. Lagos zukwanụ ike. Lagos people zukwanụ ike. 11:30, it's almost 12 p.m. Where una dey go? Lagos people, una too like group. Everywhere is blocked. The whole road's blocked. No space. Lagos zukwanụ ike. Una too like group. I love this city, man. Their father.